Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Janwarta Putra Wicaksono, NBI 14221000090 dari Fakultas Teknik Mesin kelas B. Di sini saya akan menjelaskan tentang soal UAS Matematika. 1. F kurung buka X kurung tutup sama dengan X2 min 5X plus 6 titik potong X2 min 5X plus 6 sama dengan 0 kurung buka X min 3 kurung tutup X min 2 kurung tutup sama dengan 0 X sama dengan 3 X sama dengan 2 titik potong sumbu X koordinat 3,0 dan 2,0 sumbu Y yaitu kurung buka X sama dengan 0 Y sama dengan 0 kuadrat min 5 dikali kurung buka 0 kurung tutup tambah 6 sama dengan 0 tambah 0 tambah 6 Y sama dengan 6 titik potong sumbu Y berkoordinat 0,6 selang naik turun F kurung buka X kurung tutup sama dengan X2 min 5X plus 6 F1 kurung buka X kurung tutup sama dengan 2X min 5 2X min 5 sama dengan, jadi kita geser 2X sama dengan 5 X sama dengan 5 per 2 sama dengan 2,5 ini contohnya. Y sama dengan X2 X kuadrat min 5X tambah 6 sama dengan 2,5 kuadrat min 5 dikali 2,5 plus 6 6,25 dikurangi 12,5 ditambah 6 sama dengan min 0,5 koordinatnya 2,5 dan min 0,25 cengkung naik turun F1 kurung buka X kurung tutup sama dengan 2X min 5 F kurung buka X kurung tutup sama dengan 2 kurung buka lebih dari 0 sama dengan cekung atas kurung tutup titik koordinat sumbu X 3 kurangi 3,0 dan 2,0 titik koordinat sumbu Y 0,6 titik koordinat stasioner yaitu 2,5 dan 0 min 0,25 nomor 2 F sama dengan F kurung buka X kurung tutup sama dengan 2X pangkat 3 dikurangi 4 plus 0 X plus 7 F kurung buka X kurung tutup sama dengan 2X pangkat 3 min 4X plus 7 F1 kurung buka X kurung tutup sama dengan 6X kuadrat min 4 F1 kurung buka X kurung tutup sama dengan 0 6X kuadrat dikurangi min 4 sama dengan 0 kurung buka 2X plus 2 kurung tutup 3X min 3 sama dengan 0 X sama dengan min 1 X sama dengan 1 X sama dengan min 2 6 dikali kurung buka min 2 kurung tutup kuadrat min 4 sama dengan 20 plus X sama dengan 0 6 dikali 0 kuadrat 0 kurung buka 0 kurung tutup kuadrat min 4 sama dengan min 4 min X sama dengan 2
6 dikali kurung buka 2 kurung tutup kuadrat min 4 sama dengan 20 plus. Sekian penjelasan dari saya. Maaf apabila banyak kurangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.